Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah teman-teman, ketemu lagi nih sama gue Bang Adin si Kok Kebon di channel Jajag Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah teman-teman nih, gue lagi ada di hutan. Kebetulan nih tempatnya nggak jauh dari rumah gue nih. Gue juga lagi ditemenin sama sahabat lama gue nih, Bang Jalu. Tuh, Bang Jalu tuh teman-teman. Jumpa lagi sama saya Bang Jalu Jalan-Jalan. Bang Jalu, nih ada gadung tuh ya. Ini pohon gadung sampai sedapur, Bang, banyak banget tuh. Sampai kayak gini tuh. Gali, Bang. Ya kalau teman-teman, ini kalau zaman-zaman dulu mah ini gadung ini bermanfaat banget buat makanan pokok, Bang, ya. Iya. Buat makanan pokok, jadi diolah, teman-teman. Cuma kalau gadung ini teman-teman, apa ya, prosesnya kudu berkali-kali banget, Bang Jalu. Ya dia diiris dulu teman-teman tuh. Iris-iris, terusnya diperes kalau nggak salah, Bang, ya. Dibakar juga bisa, Bang. Hah? Dibakar. Bakar juga. Dibakar, dipendem Bakar di juga. Bara api. Terus direndam gitu ya, dirawa apa-apa kalau zaman dulu mah gitu, teman-teman. Terusnya baru udah diperes lagi, Bang, ya. Iya. Baru bisa diinihin teman-teman, apa namanya? Bisa dimasak tuh, dibikin kayak nasi gitu. Ya kan ntar kalau direndam tuh berubah putih, bukan kuning kayak gini. Gitu. Ini jadi kayak banyak apa namanya? Kayak getahnya gitu, Bang, beracun getahnya. Oh, Bang, kita lanjut lagi, Bang, kita nyari bahan makanan ke sono, Bang. Nah, teman-teman, kita ke Ayo. Sono. Oke teman-teman, gua lagi nyari sumber makanan nih, bahan makanan apa aja di sini mah. Namanya di hutan tuh banyak nih. Ya kita nemu apa kita jambretin dah teman-teman. Ini daun apa, Bang? Daun ninjau, Bang. Daun ninjau, Bang. Daun apa? Ninjau nih ya? Meninjau. Montok-montok banget. Boleh, Bang, ambilin dah. Ini diapain, Bang? Digoreng. Diapain ntar, Bang, kita ini olah. Pokoknya yang Ini penting campur teri ini, Bang. Nah, teman-teman, saya kebetulan di sini masih banyak banget daun apa? Daun ninjo. Ninjo. Kalau bahasa Sunda ya teman, daun tangkil. Cakep Wah. banget. Udah dari pagi ini belum nyarap nih. Iya. Tuh, Bang, tuh. Bebas sih, Bang, gak ada yang ngomelin, Bang, ya. Bang. Bebas sih, Bang, kagak ada yang ngomelin ya. Iya, Bang, Bang. Ya, teman-teman, mantep nih teman-teman tuh. Ini buat nyayur asem, buat campur teri, dipepes juga bisa. Nah, teman-teman, kita ke sebelah sono lagi. Sebelah sono kelihatannya masih gembel banget. Kita samperin Bang Jalu. Itu banyak, Bang. Nah, lumayan tuh. Iya, tuh. Kita pegang, Bang. Mau golok. Yuk, Bang, kita ke sono lagi tuh. Ya, kita buka jalan. Yuk. Masih galak banget, Bang. Iya. Kalau kita jalanin ribet. Mas, Bang, bisa ada orang hidung, Bang. Masih rongkong bawahnya tuh. Hati-hati, Bang, ada orang hidung, Bang. Bang. Babe ada orai, Bang. Oh, teman-teman, kita buka jalan dulu mau ke sono noh, tujuan kita. Nah, teman-teman, kita lanjut lagi tuh, kita ke situ. Ini masih balak banget. Balak banget, teman-teman, tau. Iya. Waduh. Hati-hati, Bang, hati-hati, Bang. Iya nih, Hati-hati, Bang. gua lagi biakin. Nah, hati-hati, Bang. Nah, Bang. Ya lu, Yuk. Ada pun sendong tuh. Enak tuh, Bang. Ini kalau misalnya ada daun payanya, Bang, bisa kita anu, Bang, Wah, ini. iya di ini, Bang, apa? Dicampurin. Campurin payah supaya nggak pahit ya? Iya. Ah. Nah, teman-teman, kebetulan ini ada daun serendong nih. Daun serendong apa, Bang, ini, Bang? Laki ya? Laki. Kalau yang perempuan gimana, Bang? Nah, teman-teman. Belum paham deh saya dah. Ini kebetulan daun serendong lelaki, teman-teman. Kalau daun serendong laki itu, teman-teman, bulunya beda tuh. agak banyakan. Kalau yang apa namanya, random perempuan itu agak kelimisan, Bang. Oh, gitu. Nggak ada. Licin ya rata-rata emang Nggak ada ya. Bulunya. Nah, rumpuan rata-rata licin emang. Iya, Bang. Terus teman-teman, kalaupun serendong ini sebenarnya manfaatnya bisa juga nih, teman-teman. Mungkin kalau teman-teman yang mau apa namanya, merebus daun paya gitu ya, biar kagak pahit tuh bisa dinetralisir nih pakai daun serendong, dicampurin daun serendong. Digodok bareng gitu, Bang. Lah, iya, digodok bareng-bareng, jadi pahitnya hilang. Kalau daun serendong ini kan agak sepet nih, Bang, jadi ngilangin pahitnya, Bang. Oh, gitu. Nah, itu daun serendong laki nih, Bang, nih. Mana yang begini, Bang, nih daunnya? Ini berbulu tuh. Yang berbulu. Berbulu, teman-teman. Serendong laki. Iya, laki ya. Perempuan apa laki? Laki. Coba tanya, perempuan apa laki? Yuk, kita lanjut lagi, teman-teman. Kita ke sono noh, teman-teman. Nyok, nyok, nyok. As, Bang, bye bye, Bang, ada ular, Bang. Wah, tempatnya begini. Woi. Kepala orang. Oh, teman-teman, tempatnya masih adem banget noh di bawah pepohonan. Bang Jalu, adem banget noh. Adem, adem. Iya. Atasnya kayak pohon tarjan-tarjanan tuh. Tarjan beneran kali ini, Bang. Pohon apa ya, Bang? Ih, tuh, ayunan mah enak ini. Coba lihat sini, Bang. Pohon, Bang? Coba kita lihat situ pohon apa? Ah, itu Pohon apa? jengkol ya? Jengkol ya? Masih ada pohon jengkol di sini Apa ya? pohon rengas, teman-teman. Ini nggak ada pohon rengas, pasti pohon pinggir kali ya. Oh, teman-teman, Tempatnya adem. kalau malam ada ayunan kali di sini. Tempat kayak begini tuh. Ada gun-gun. Tuh. Gantung kan putus. Putus. Teman-teman, Nih, kita daerahnya mah di daerah sendiri ya. Pas Tapi daerah masih ada yang kayak begini juga, Bang, ya. Masih di daerah kita mah. Ini doang, Bang, kali, tempat lain mah nggak ada. Nggak ada. Maksudnya di daerah kita, Iya, tempat di lain daerah banyak, kita. di daerah kita ini doang. Kita ini doang nih. Teman-teman, Asli, tuh. tapi bukan hutan, tapi kayak hutan ya, Bang, ya. Iya, masih Nih, teman-teman nih, lihat, teman-teman. Masih ada kayak begini, teman-teman tuh. Kayu itu. Ini akar asahan, Bang, ya? Iya. Sampai kayak begini, teman-teman nih. Sama. Ini bisa buat naik tebing ini. Oh, cek jangkut Tuh, gua. apa, Bang? Kenapa? Sangkut bibir gua. Waduh. Oh, teman-teman, ini pohon asahan ya. Akarnya hampir kayak gini. Kalau dia emang rambut begitu ngeloyor ke atas. Iya. Tapi kita perlu waspada juga nih, Bang, ya. Iya, betul. Takutnya nanti ada yang ngelasar-gelasar. Iya. Nah, teman-teman takutnya ada. Oh, teman-teman masih gembel banget ya Takutnya rasanya. ada orai hideng atau orai welang gitu ya, teman-teman. Orai yang di bawah. Ngeri, Bang. Teman-teman, pohon hijau cakep banget tuh. Sampai rapi banget, berjejer banget, lempeng-lempeng banget. Udah kayak boleh apa lah, nata ya, teman-teman. Ini tumbuhan sebenarnya, teman-teman tuh. Pada tumbuh di cabang begini tuh. Tapi ngejejer lempeng-lempeng banget. Tumbuh liar kan ya, Bang, ya? Ini tumbuh liar nih, kagak ada yang ngurusin mah. Oh, Bang Jalu ngapain sih tangga tongkrong di sana? Bang, ngapain lo? Yuk, teman-teman, kita samperin noh Bang Jalu. Ini apa lo? Dari hijau, teman. Udah dapet sedikit loh. Lah, teman-teman, aduh ngangkut gua. Tuh, bolehnya sampai setakik perapatan, teman-teman. Cari ninjo. Lah iya, Bang, sampai ngebelatak itu. Bang, bawa pulang ini, Bang. Iya. Udah, Bang, kita masak, Bang. Jadi tuh banyak banget, Bang, tuh. Wah, teman-teman, sampai pada ngambek tuh banyak banget tuh. Ntar kita masak nih, Bang Jalu. Tadi kita bikin apa ya? Bikin kayak emping kali ya? Bisa. Ya, kulitnya kita kupasin. Ini kulitnya agak busuk yang merahnya, kalau nggak busuk mah kita masak juga, Bang. Iya. Ini kita ambil isinya aja. Oke, Kumpulin, tumbuk Bang. ya. Tumbuk. Iya. Ditumbuk. Hah? Ditumbuk. Ditumbuk. Kita kayak emping gitu. Oh, Bang, masih ngambak tuh. Sampai Kita pada masak di sini aja, teman-teman, dah nggak jadi dibawa pulang. Ini ada bawa pulang. Aduh, aduh. Tuh. Udah gua nemu, tahu aja lu, Bang. Oke, teman-teman, kita mau ke sono dulu dong. Kita nyari sebelah sono. Yuk, Bang Jalu, kita ke sana. Mana? Ayo. Teman-teman, kayaknya kita masak di mari aja dah, enakan. Bang Jalu, di mari aja ya. Udah, sini enak ya, adem. Udah, teman-teman. Sebentar, sini adem tuh, di bawah pohon hijau tuh. Ini juga masih banyak tuh ya. Banyak banget bekas itu. Wah, banyak tuh, Bang, hijaunya tuh, Bang. Wah, teman-teman, tai burung. Tai burung betul. Wah, kalau nggak salah mah, teman-teman, ini ya tai burung buak tuh. Bulunya beda banget dia mah tuh, agak halus begini. Apak baunya. Burung hantu ya, Bang? Iya, Bang Balu. Dia kalau malam manggrok di sana, teman-teman loh. Di atas sana cabang loh. Oh iya. Iya tuh. Cuma tempatnya ada iya mana pas banget buat dia anu apa manggrok di sini. Berarti itu, Bang, di sini aja, Bang. Iya, di sini aja dah. Di sini aja, bener-bener. Ayo, Bang, ke sini. Kita ngaso dah. Kita layu tuh daunnya tuh. Mantap. Oh, Din. Wah, gede banget nih, Bang. Ini pakai kaki, Bang. Alhamdulillah, teman-teman. Kayu udah gue kumpulin tuh udah banyak. Sekarang gue mau bikin apanya ya? Tungkunya, tapi tungku kayaknya di sini ribet, teman-teman. Gua gali tanah aja dah. Kita buat masaknya. Tempatnya di sini nih, teman-teman. Tuh di marin ini tuh. Kita cokerin dulu, teman-teman. Kami kita nunggu-nunggu si koki kebunnya jadi bikin bumbu. Kita manasin dulu. Bang, ini sampai banyak nggak, Bang? Banyakin, kurang? Itu dah, cukup. Cukup. Oke, Bang Jalu. Apinya itu diasuir, jangan lupa. Ya, benar. Nih teman-teman, ikannya udah matang, kita angkat. Oh, udah kuning banget tuh. Mantap. Kuning udah matang nih. Angkat, kita angkat. Oke. Galak banget minyaknya, teman-teman. Daun hijaunya lebar-lebar banget. Aduk-aduk teman-teman, biar rata. Alhamdulillah, udah matang teman-teman. Melintir. Nah teman-teman, ini tadi apa namanya ninjonya yang udah digetokin tuh sampai melenyek pada kayak gini tuh. Ya, rencananya gue mau bikin apa namanya Oseng. Dimasak sambal ya bang ya. Masak sambal. Kita kasih itu ada cabenya, bawang merahnya, bawang putih. Berapa bang bawang boromnya? Kasih bang, kasih 3 biji nggak apa-apa bang. Kilo. Ya. Teman-teman, minyak udah matang tuh. Sekarang gua mau ini nih, nyaburi bumbunya. Bang Jalu, Ya. Itu tinjonya bawa kemari dah. Oke, siap. Nih teman-teman, tinjonya. Ceburin bang langsung. Gimana, bang? Ceburin. Ya, ceburin. Ceburin teman-teman. Tuh mantap. Kita kasih penyedapnya teman-teman. Apa tuh bang? Reko. Taruh ke situ. Wah teman-teman, wangi banget nih kebetulan tuh. Alah. Wah, tuh kenceng ke bawah. Bercemong dah. Oke teman-teman, alhamdulillah udah matang semuanya tuh teman-teman. Sekarang kita tinggal makan doang nih. Sana. Alhamdulillah teman-teman, masakan gue nih udah jadi, udah kelar semua tuh. Oke teman-teman, biasa sebelum kita makan kita berdoa dulu biar yang kita makan berkah teman-teman, enak teman-teman. Yuk teman-teman, kita berdoa dulu. Amin. Ya teman-teman, kita makan sini. Ayo bang. Enak gini bang tuh. Buat teman-teman, ini ninjonya ya pas banget tuh. Rasanya gurih banget. Jadi ninjo-ninjoan gitu ya? Nah teman-teman, santai bang. Ini rasanya asin-asin gurih bang ya. Teman-teman, mantap banget rasanya teman-teman. Buat teman kita Koki Kebon, benar-benar mantap. Ya, mau cobain. Oh, teman-teman, katanya Bang Jalu kangen loh masakan Koki Kebon katanya. Udah lama banget itu gue nggak nyoba-nyobain masakan Koki Kebon. Makan habis regep banget. Wah, kuapannya mulut lah. Sampai kayak dulu serbeko. Bang Jalu nih, injonya enak banget nih. Ini ada apa rasanya? Manis, manis, pedes, Bang, ya. Gurih. Pokoknya pas dah, nggak bikin darah tinggi. Mentang-mentang enak romannya, sekenceng, pakasut habis tuh. Suapannya kayak beko. Kenapa baru enak, Bang? Masih nggak ada lagi. Kurang ini masih. Kurang ya? Kurang. Nasinya nggak ada lagi. Teman-teman, Bang Jalu sampai kekurangan nasi katanya. Udah tambah emang enak terus lapar juga ya? Iya. Emang siang ini udah waktu makan-makan siang ini. Udah siang juga jam 12:30 tuh. Nah iya. Udah makannya. Kita makan lahap banget. Mantap. Nggak asin teman-teman. Beli ikan tembang juga nggak asin. Pas, Bang, ya? Pas. Gurih, tambah selera makan. Nambah lagi, nambah lagi. Emang tadi Bang sengaja ya. Ini apa? Kuahnya itu gua kagak kasih garam. Oh, karena ikannya. Ya, jadi asinnya emang dari ikan asin Oh, itu. gitu, Jadi nggak teman-teman. terlalu asin. Jadi nggak digaramin. Ya, pas. Biar emang asinnya dari ikan ya. Nah, bener. Mantap. Alhamdulillah teman-teman. Gua makannya udah kelar tuh. Ya. Ya, berhubung waktu udah siang juga, udah mau jam 1:30. Gua tutup aja kegiatan gua kali ini. Buat temen-temen dimanapun berada, gua minta dukungannya buat channel Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan di-share ya teman-teman. Satu lagi teman-teman, jangan lupa tuh loncengnya dihidupin, dicolek teman-teman. Oke teman-teman, gua tutup aja kegiatan gua kali ini. Gua tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya dulu.